Helo, fy enw yw Rhiannon ac rydw i'n gweithio i Sally Holland sef Comisiynydd Plant Cymru. Na hoffwn i rannu gyda chi ein hawl y mis ar gyfer mis Gorffennaf sef yr hawl i ymlacio ac i chwarae. Na mae rhai pobl yn meddwl fod chwarae dim ond yn dipelio at blentyn, ond y newyddion da yw fod gan bobl ifanc hefyd yr hawl i ymlacio ac i chwarae. Mae'r hawl yma wedi cael ei ysgrifennu yng Nghonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau'r Plentyn. Felly, y cwestiynau neu'r sialensau dwi am i chi bobl ifanc feddwl amdano. Beth i chi'n gwneud i ymlacio? Does dim rhaid i chi ymlacio drwy chwarae, falle allwch chi ymlacio drwy gwario amser gyda'ch ffrindiau. Mae yna gwahanol ffyrdd falle'r hoffech chi ymlacio yn eich amser sbar. Falle beth sydd yn eich helpu chi ymlacio, a beth sydd yn eich atal chi i ymlacio, ac oes yna ffordd y gallwch chi goresgyn hyn. Fel bod gyda chi fynediad ar gyfer eich hawl chi i ymlacio ac i chwarae. Rhannwch eich barn chi gyda pobl eraill, falle gallwch chi drafod beth sydd yn atal pobl ifanc rhag ymlacio a chwarae. Hefyd sut allwch chi fel teulu, neu fel ysgol, neu hyd yn oed fel gymuned gyfan, gwneud yn siŵr eich bod chi'n cael eich hawl chi i ymlacio ac i chwarae.